La Bella Durmiente. Había una vez, en un reino muy lejano, un rey y una reina que deseaban tener un hijo. Finalmente sus deseos se hicieron realidad y nació una hermosa princesa. Para celebrar su nacimiento organizaron una gran fiesta e invitaron a todo el reino, incluyendo a 7 hadas buenas para que fueran sus madrinas. Cada una de las hadas le otorgó un don a la princesa. La primera le dio belleza, la segunda le otorgó inteligencia, la tercera le concedió gracia, la cuarta le dio habilidades musicales, la quinta le dio bondad, la sexta le otorgó una voz melodiosa y la séptima, antes de que pudiera hablar, fue interrumpida por la llegada de una octava hada. Esta última hada era malvada y se había enfurecido por no haber sido invitada. Enfurecida, el hada malvada lanzó una maldición sobre la princesa. Cuando cumpla 15 años, se pinchará el dedo con un huso y morirá. Todos quedaron horrorizados, pero la séptima hada, que aún no había dado su don, intervino y suavizó la maldición. No morirá, sino que caerá en un sueño profundo que durará 100 años, y solo el beso de un príncipe la despertará. El rey, intentando evitar la maldición, ordenó que todos los usos fueran destruidos en el reino. Sin embargo, al acercarse el 15º cumpleaños de la princesa, la maldición se cumplió. Un día, mientras exploraba el castillo, la princesa encontró una vieja torre donde una anciana estaba hilando con un huso. Sin saber lo que era, la princesa tomó el huso y se pinchó el dedo. Enseguida, cayó en un sueño profundo. El rey y la reina, desconsolados, colocaron a la princesa en una cama en la torre más alta del castillo. El hada buena que había suavizado la maldición también lanzó un hechizo sobre el castillo para que todos en él cayeran en un sueño profundo y se despertaran solo cuando lo hiciera la princesa. El tiempo pasó y el castillo fue cubierto por un espeso bosque, ocultándolo de la vista. La historia de la Bella Durmiente se convirtió en leyenda. 100 años después, un príncipe de un reino cercano oyó hablar de la hermosa princesa que dormía en el castillo encantado y decidió encontrarla. El príncipe, armado con valor, se abrió camino a través del espeso bosque. Finalmente llegó al castillo y encontró a todos los habitantes durmiendo. Subió a la torre más alta y vio a la bella princesa dormida en su cama. Sin poder resistirse, se inclinó y le dio un beso. Al instante la princesa se despertó, así como todos en el castillo. La princesa y el príncipe se miraron y al momento supieron que estaban destinados a estar juntos. El rey y la reina, llenos de alegría, organizaron una gran celebración para su boda. La Bella Durmiente y el príncipe se casaron y vivieron felices para siempre, recordando siempre el poder del amor y la magia que los unió.